Ndisenomhlobo wenene. Ndisenomhlobo othembekileyo nobekekileyo ngenxa yembeko nentlonipho athe ayivelise kum sisobabini naxa siphakathi kohlokondiba lombono omxesibe. Ndiselosifuba sivulekileyo, osifuba sithe gaa kuba belifunda ukubhabha umntu endithi ndangaphila dandatheke kuba enempesane yogomo ndehlelayo. Andithethi ngolo vane elitshintshatshintshela kufika kwindawo ethile ingcuke embethe ifule legusha, koko ndithetha ngomntu olimele sendingekho kufuphi igama lam athi andifuni nova uba kuphela kwento anoyithetha ngaske kube kuyathulwa. Umntu oligutyula selifakiwe emihloleni igama lam, umntu osoloko neminqweno uba mandihlale ndonwabile, kuthi kwakufike ndikhubayo umbone esondele olule isandla sakhe atsho kundigona ndizive ndixabisekile neminqweno ifezekile. Nditsho ligxalaba lokulilela umntu andazi njengoba nam ndizazi. Umntu omanam kwinkquthelo neentsunguzi, ndithi ndakulahla ithemba atsho kulichola, amane ukundikhahlela ngesiduko, andikhumbuze ukuba kanene ndiyinyoka emnyama ecanziziba, umlambo omkhulu olazi inkonjane nazo ndazimaphiko made, ndizive ndifumana amandla ndiphila nasemphefumlweni. Inene ndiswe nomhlobo wenene.